Ba oin, governu sei uza produtu batar foos Kairala ba programa merenda eskolár. Hafoin partisipa serimónia prodús no promove produtu kooperativa batar Kairala, Sekretáriu Estadu Kooperativa Arsénio Pereira hatete, ba oin governu sei introdús foos no batar Kairala ba programa merenda eskolár no komunidade sira iha rai-laran, tanba produtu ne'e prodús husi Sekretáriu Estadu Kooperativa. Husi Primeiru-Ministru katak iha promosaun iha tinan kotuk ne'e, hatete katak labele iha nasionál de'it, maibé mós bele halo iha munisípiu sira, iha postu sira ou iha suku sira para depois ema bele koñese tan, tanba ba oin produtu ida-ne'e ita sei fornese ba iha merenda eskolár, no mós ba iha konsumu rai-laran nian. Ne'ebé atividade ida-ne'e, i nafatin halo promosaun tanba durante ne'e ami promove hela de'it iha fatin-fatin, maibé hanesan ohin rekoñesimentu husi Parlamentu, husi membru governu balu mós dehan katak presiza tenke fó koñesimentu tan ba ita-nia komunidade em geral para depois sira bele hatene. Aleinde ne'e, Governadór BCTL ne'ebé partisipa iha serimónia hatete, autór prinsipál ba setór ekonómiku maka kooperativa, nune'e nia husu ba Sekretáriu Estadu Kooperativa atu aumenta produsaun produtu ne'e hodi kontribui ba dezenvolvimentu ekonomia rai-laran. Wainhira ita ko'alia sobre ita-boot sira-ninia área, liuliu produsaun bafo Kairala, iha ne'e iha buat tolu, buat haat prinsipál ne'ebé ke ha'u hakarak hato'o. Mas buat haat prinsipál ne'e atu atinje objetivu ida de'it. Timor ne'e kauza prinsipál ne'ebé ke ita hotu servisu ba mak oinsá atu halo ema hotu moris di'ak. Ka agora daudaun kiak sei boot iha ita-nia rai, entaun ita hotu atu halo ema hotu moris di'ak ka hamenus kiak. Atu hamenus kiak, ita-boot sira-nia papél ne'e importante i kontribui liuhusi buat haat. Primeiru, ita-boot sira kontribui ba seguransa ai-han. Ne'e ka? Ema kuandu bele konsidera hanesan moris di'ak, wainhira nia kabun bosu. Ita-boot sira-ninia papél ne'e importante atu asegura seguransa ai-han. Segundu, ita-boot sira kria rendimentu ka income ba ita-boot sira-ninia an ou ema sira ne'ebé ke mai servisu ita-boot sira. Ida-ne'e importante tebetebes. Terseiru, ita-boot sira-nia atividades ne'e sei sustenta ekonomia ba longu prazu, tanba ita-boot sira-nia servisu ne'e ekonomia mikro i pekenu. Munisípiu ne'ebé kuda ona batar no foos Kairala mak munisípiu Lautém, Covalima, Liquiçá no munisípiu Manufahi. Maibé tinan ne'e produsaun batar foos Kairala menus tanba la iha tratór atu ajuda to'os-na'in sira hodi fila rai. Ekipa kobertura, GMN.